Txaus zaj nkauj no siv rau koj coj mus xav hais tias peb ua neej nyob no zoo yam peb tuaj txoj kev one way na, peb tsuas mus tau forward xwb na, peb mus tau backward, thiab peb twb dhau lawm na peb mam paub xwb. So nws ua rau kom peb ua txoj kev xav txog neej hais tias yog li no peb tsis pom pem ntej na, twb dhau lawm peb mam pom xwb na, es peb coj mus xav ua neej na, li cov laus hais no, right? So kuv sau zaj nkauj no hu vim tias kuv pom tias kuv ua neej laus no kuv pom tias wow, muaj ntau yam tsis paub txog. Peb ua neej nyob, pom ntawm qhov muag xwb tsis pom pem ntej. Twb ua neej dhau lawm mas paub, tej yuam kev kho tsis tau. Yuav ua caw pliag mus tag ib txhis, yam tus dej ntws tsis rov qab, li hnub no yuav dhau mus ua nag hmo. Vim peb sawv daws txoj kev ua neej one way xwb. Twb ua neej laus lawm mas tau tau txoj kev sib hlub, li pom lub cev txawj laus tuag zuj zus, plaub hau dawb qhov muag tsis pom kev deb, mob hlau pw tsis tsis zog sawv ntxov ntxov, mas to taub tej laus paj lug hais, pom dej dag siab thiaj nqis. Vim peb sawv daws tau txoj kev ua neej one way xwb. Nim no laus tas rov nco txog lub neej hluas, es pheej xav laus sai sai, yuav rawm mus khwv nyiaj nyuaj tsheb tsav, los lom zem tsis nco qab xav txog lub neej laus, tsis txhawj txog tus ntsuj plig lub neej hmoob. Tib pliag xwb twb hloov laus mus ua Meskas tas. Vim peb sawv daws tau txoj kev ua neej one way xwb, pom ntawm qhov muag tsis pom pem suab. Twb ua neej laus tas lawm mas tau tau txoj kev sib hlub, li pom lub cev coj laus tuag zuj zus, plaub hau dawb qhov muag tsis pom kev deb, mob hlau pw tsis tsis zog sawv ntxov ntxov, mas to taub tej laus paj lug hais, pom dej dag siab thiaj nqis. Vim peb sawv daws tau txoj kev ua neej one way xwb. Nim no laus tas rov nco txog lub neej hluas, es pheej xav laus sai sai, yuav rawm mus khwv nyiaj yuav tsheb tsav, los lom zem tsis nco qab xav txog lub neej laus, tsis txhawj txog tus ntsuj plig lub neej hmoob. Tib pliag xwb twb laus hloov mus ua Meskas tas. Vim peb sawv daws tau txoj kev ua neej one way xwb, pom ntawm qhov muag tsis pom pem suab. Ua neej hais txog ntawm ib tug tub thiab ib tug ntxhais na, yog hais tias nws xav pab nws tus kheej na, kev ua lag luam, kev ua laj ua kam, lub tswv yim mus khwv noj haus los xij os. Txhais tau hais tias kev ua lag luam no mas tsis cas pes kom koj muaj ob peb phav dollar, plaub tsib phav, 10 phav na. Kev ua lag luam no mas koj muaj 100 nyiaj dollar xwb los koj yeej ua tau na, 200 xwb los koj yeej ua tau os. Ho nyob li tim Nplog teb koj muaj 1 xees nyiaj xwb los koj yeej ua tau. Yog vim cas kuv hais li no? Kev ua lag luam no mas thaum koj yuav tsum mus, xws li tias koj muaj li 100 nyiaj no ces koj mus yuav tau peb pob khoom na, los yog tias tsib pob khoom ntawd, ces koj txhawv rawm muag koj cov khoom ntawd na. Koj rov qab tseg nyiaj kom tau ces koj mus yuav, thaum twg koj tseg tau li 100 los 200 ntxiv no, ces koj mam mus yuav ib co khoom los ntxiv rau ntawd thiab. Ces mam no koj muaj cov khoom txog li 20 30 yam no na. Koj mus hu koj cov phooj ywg, koj ntsib koj cov phooj ywg koj kom lawv pab saib koj cov khoom na, los yog koj coj mus rau lawv pab saib na. Ces yog koj cov khoom ntawd yog muaj txog 20 30 yam lawm no ces yuav muaj ib yam koj cov phooj ywg yuav xwb xwb li os. Ces koj maj mam xyaum li ntawd mus os. Ces ib ntxiv ib ces yog ob na, ces koj pheej ntxiv li ntawd mus ces koj cov khoom txawj ntau zuj zus na, ces koj cov nyiaj ntawd nws txawj nce zuj zus tuaj na. Nws txawj nce zuj zus tuaj, ces nws nce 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 ces nws mus ua ob peb puas dollar lawm. Nws nce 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 mus ces nws txawj mus ua xya yim pua dollar, nws txawj ua 1000 tuaj rau koj lawm. Thaum ntawd koj peev ntau zog lawm ces koj mam mus yuav khoom ntxiv thiab. Mas koj maj mam xyaum li ntawd, koj thiaj txawj. Koj xyaum ntawm lub hauv paus tuaj koj thiaj txawj os. Yog koj tsis paub es koj mus pib tom nruab nrab ces koj txawm muaj kaum txhiab dollar los koj nyiaj poob tag li no na, rau qhov koj twb tsis paub lub ntsiab lag luam ua nram hauv paus tuaj, ces koj cov nyiaj poob tag li no. Tiam sis koj maj mam pib li ntawd tom kom koj txawj os, ces koj txawj zuj zus zuj tuaj ces koj pheej ua pheej txawj lawm na. Ces koj thiaj li txawj, ces koj thiaj muaj noj muaj haus, koj thiaj tsis mus thov leej twg. Lag luam yog txoj hauj lwm zoo tshaj plaws yog thib ib nyob rau ntiaj teb no na. Tsuav hais tias yog tus nyiam nyiam tus nquag xwb ces yeej ua tau lawm. Yog peb Hmoob yim txawj mas yim zoo xwb na. Yim txawj mas yim zoo xwb. Qhia no rau nej es kom nej txhob ntshai, nej cov tub cov ntxhais cov nyiam ua lag luam na. Ces nej yog tias nej xav kom nej zoo, nej siv zog xyaum, nej mob siab xyaum xwb, muaj ib hnub nej yuav muaj noj muaj haus na. Mas tag nrho ntiaj teb no, kev lag luam yog txoj hauj lwm thib ib rau peb Hmoob lub neej na. Es thaum nej txawj li no nej txawj khwv noj khwv haus lawm, nej tsis mus ntshaw luag nyiaj luag txiaj tom tej lawm. Es kuv qhia no rau nej hais tias pib ntawm hauv paus yog pib li no na. Es yog yus tsis tau txawj lag luam yus txhob mus nqis peev no ntau os, rau qhov yus tsis tau paub lub ntsiab ces koj mus nqis 10 phav, 5 phav 10 phav ces koj poob peev ces thaum ntawd yus nyuaj siab heev lauj. Na mas yuav tsum pib ntawm hauv paus tuaj mus na, dab tsi los pib ntawm hauv paus tuaj mus yus thiaj txawj tau. Es hais ntawd rau cov tub cov ntxhais, peb cov Hmoob sawv daws na, kuv twb ua luam los tau kaum tawm lub xyoo no lawm kuv thiaj li paub txog lub ntsiab lag luam. Qhia no rau nej, lawv cov ua luam loj loj lawv tsis los qhia nej na. Lawv cov no mas lawv ib los lawv twb tsis qhia nej na. Mas yog nej nyiam no ces nej los xyaum tej no pab rau nej tus kheej, tsis hais tus tub los tus ntxhais nej xyaum tau ces nej yuav tsum muaj noj muaj haus, nej tsis ntshaw luag lwm tus neeg sab nraud li na. Ok, li no xwb, ua tsaug ntau.